مساء الخير، أهلا وسهلا بالجميع، أهلا وسهلا بكل الأخوة والمشاهدين العرب من أينما كنتم. تحية لكم جميعا. هذه الفترة فترة صيف، عديد منكم يقضون هذه الفترة المتميزة الصيفية إن كان في كندا أو ربما خارج كندا في الدول العربية أو غير العربية. نتمنى لكم عطلة صيفية متميزة. تحياتنا بالتلفزيون العربي قناة سي تلفزيون من موريال، حمادي التونسي يحييكم. سادة المشاهدين، السبت الماضي كنا على موعد مع الحفل المغربي. فات ماروكان سهرة كانت أو يوم كامل تقريبا لغاية الساعة 9 ليلا، ابتداء من الساعة 10 صباحا كان موعد مع أبناء الجالية المغربية والمغاربية والعربية بمونتريال نور ببارك. كان متميز جدا بوجود عدد كبير، جماهير كبيرة جدا بالألوف تتعدى، كانت حاضرة في هذا الحفل المغربي سواري ماروكان وبيان فات ماروكان. اللي قدم هذه السهرة واللي سهر عليها ونظمها هو صديقي رشيد نجاحي، كان بالتعاون مع مسجد النور بمونتريال نور. شكرا لكم على هذا الحفل المغربي المتميز بألوانه، هذه الألوان المغربية الأخضر والأحمر. الأعلام والراية المغربية كانت متواجدة وعالية في سماء هذه المنطقة، وخاصة بهذا البارك بعدة ألبسة بهذا اللون الجميل الراية المغربية. جمهور كان متميز جدا وكان ناشط جدا، فرقة موسيقية كانت متميزة، أحسن وأكبر عناصر الفرق الموسيقية المغربية بالكندا، وأجمل الأصوات للفنانين اللي كانوا حاضرين واللي قدموا وصلات رائعة جدا من أغاني شعبية وأغاني وطنية مغربية، فعلا شيء يرفع الرأس. الوجوه النيرة للسياسيين اللي كانوا متواجدين منهم كل من رئيسة الحزب الليبرالي الكيباكي السيدة دومينيك أنجلاد كانت متواجدة وألقت كلمة بهذه المناسبة أسعدت بها الجمهور الحاضر، وكذلك مسيو فرانس بنجما فيو ساميشيل، هذا الديبوتي المتميز واللي يخدم خدمة ممتازة جدا بمنطقة ساميشيل فيو، وكذلك مسيو مانويل دوبورك، كذلك هو النائب عن منطقة بورصة بالنسبة للحزب الليبرالي، ورئيسة بلدية مونتريال نور كانت متواجدة، وكذلك سفيرة المغرب الشقيقة المتميزة مدام عثماني كانت من بين الوجوه، ورئيس الخطوط الجوية المغربية السيد محسن، وعدد كبير جدا من الشخصيات الكبيرة والمعروفين بين أوساط الجالية العربية والمغاربية. كان عرض متميز جدا وسهرة متميزة جدا، ويوم كان يوم فعلا يستاهل كل أحلى كلمات اللي يقدر إنسان يقولها في هذا الحفل المتميز. إن جورني وإن سواري وإن فات ماروكان. تحياتنا رشيد، الله يعني يعطيك الصحة، برافو عليك رشيد نجاحي أطلس ميديا على هذا الحفل المتميز. سادة المشاهدين، كذلك نحب نذكركم اللي ما تنسوش اللي برنامجنا دائما هو برعايه جريده المشرق والمغرب الكندا، ويعرض لكم على القنوات والاوقات التاليه. ضيفتنا اليوم هي السيده شيرلين ديفرنو. شيرلين ديفرنو هي المترشحه مع الحزب الليبرالي الكيباكي بمنطقه روزمون للانتخابات القادمه 3 اكتوبر المقبل، 3 اكتوبر بروشان. ستكون ضيفتنا، سنتعرف عليها وعن برنامجها الانتخابي في هذه المنطقة، منطقة روزمون.
خليكم معنا، ما تغيروش المحطة، وقفة إعلانية ثم نعود بعدها. Mesdames et messieurs, nous sommes de retour. عودة معكم سادة المشاهدين مع التلفزيون العربي من مدينة مونتريال كندا قناة ICI Télévision. Mesdames et messieurs, nous sommes de retour avec vous et nous avons de l'autre côté par Skype, nous avons avec nous Madame Cherline Duverneau. Mademoiselle Cherline Duverneau, comment allez-vous, Cherline? Ça va bien? Ah, super bien, merci. Puis merci de m'avoir invité à votre émission. C'est avec grand plaisir. Surtout, on s'est vu le samedi passé pour. C'était une belle fête marocaine. Vous étiez là avec plusieurs amis et députés fédéraux, libéraux. Madame Anglade était là. Tout le monde était là. C'était la belle fête, hein? Ah, ben oui, c'était une très belle fête. La communauté marocaine a connu. C'est une communauté accueillante. Il y a de la bonne musique, il y a de la bonne. J'ai même oublié qu'on était en campagne, tellement que je dansais puis que je me suis amusée. J'ai rencontré des enfants adorables de la communauté marocaine. Alors, moi, j'ai déjà hâte d'être à l'année prochaine. Ouais, ça c'est magnifique. J'en suis sûre qu'il y a beaucoup des Arabes et de la communauté arabe en général dans le comté où vous êtes actuellement candidate, c'est à Rosemont. Alors oui. C'est sûr, ils vous ont vu, ça va être une belle occasion de vous connaître plus à travers cette émission, Le Monde Arabe, Canal ICI Télévision. Ma première question, chère Madame Marlene, parlez-nous un peu de vous, de votre parcours, de votre arrivée au Québec, de vos objectifs. C'est magnifique. Déjà quelques années et vous êtes lancé dans la politique. Je te félicite. Alors parlez-nous de vous. Comme vous le dire, je m'appelle Cherline Duverneau. Je viens de célébrer, il n'y a pas longtemps, j'ai célébré mes 30 ans. Je suis arrivée ici avec ma famille, mes parents, ma petite sœur en 2011, après le tremblement de terre qui avait frappé. Alors, en arrivant ici, je me suis intégrée. Mes parents sont installés à Montréal. Je suis allée au collège Rosemont. J'ai commencé mon cégep à Rosemont. J'ai terminé au collège, au cégep de Drummondville. Après, je cherchais quoi étudier. Puis, je me dis pourquoi pas la communication politique offerte à l'université. Et au baccalauréat, j'ai fait le saut à la maîtrise en administration publique. C'était une très belle expérience. J'ai été présidente, j'ai créé des liens avec des amis marocains, surtout, qui étaient venus étudier au Canada pour ensuite retourner au Maroc. J'ai découvert la culture marocaine. J'ai eu la chance de découvrir la culture marocaine, de la nourriture et tout à travers de ces... Voilà. Voilà. Alors, de toute façon, vous allez suivre, je pense, les traces et les pas de deux leaders qui sont connus de la communauté haïtienne, M. Franck Benjamin, qui est le député de Saint-Michel-Vieux, ainsi que M. Emmanuel Dubourg. Ces deux personnalités extraordinaires au Québec, on est fiers d'eux, on est fiers de toutes les réalisations qu'ils ont faites dans leur comté. Alors, vous êtes du Parti libéral du Québec, vous avez choisi cette partie-là, PLQ. Pourquoi c'était ce choix-là? Est-ce que vous êtes sous la parapluie de cette partie-là? Pourquoi vous n'avez pas choisi d'autres, par exemple, je ne sais pas, Solidarité Québec, CAQ, Parti québécois? Votre choix, c'était juste le Parti libéral du Québec. Parlez-nous de ce choix-là.
Oui, absolument. En fait, j'ai choisi le Parti libéral du Québec parce que j'ai confiance dans le projet que propose le Parti libéral. Le Parti libéral, c'est un parti accueillant, un parti ouvert sur le monde, peu importe ta culture, ta couleur, les langues que tu parles à la maison, le Parti libéral t'accueille. Puis, c'est un parti de grande réalisation avec de bonnes valeurs sociales, les valeurs. Et moi, je me mets en amour avec les députés. Je me sens chez moi avec le parti. Oui, votre choix, heureusement. Heureusement, comme vous le savez, moi je connais bien ce comté-là. Heureusement, beaucoup francophones. Lorsque je m'assois prendre un bon petit café juste devant le cinéma Beaubien, il y a un beau petit café français, j'entends juste le français de France. Tous les passagers qui parlent quasiment le français de France. Alors, c'est-à-dire qu'il y a beaucoup de francophones. Et les francophones, c'est pas, est-ce que c'est facile de les convaincre de voter Parti libéral du Québec? Surtout que cette comté-là, n'oublie pas qu'il y a M. Vincent Marissal qui est là de Québec solidaire. Comment convaincre, c'est-à-dire une comté que et un grand pourcentage, c'est des francophones. C'est quoi votre stratégie? La stratégie, c'est qu'on a une très belle plateforme au Parti libéral du Québec. Le français est important pour nous. C'est notre langue qui nationale qui a été reconnue en 1974 par notre premier ministre, M. Bourassa. Alors, pour nous, là, le français est important. Mais le gouvernement de la CAQ, avec la loi 96, a décidé de diviser la population. Et là, qu'ils nous disent, ben, vous, les libéraux, vous êtes pour les anglophones. Ben non, nous, regardez, moi, je parle français très bien. Et moi, je n'ai pas peur d'aller sur le terrain pour parler avec les francophones de Rosemont et leur montrer que je suis la preuve d'une belle intégration au Québec. Je parle français. Je fais partie du Parti libéral du Québec. Et au Parti libéral du Québec, le français est important pour nous, c'est notre langue, ça fait partie de notre culture et on va toujours défendre le français au Parti libéral du Québec, de même que l'anglais. Mais on n'est pas pour la division. Nous, on est un parti qui veut rassembler les Québécois de toutes les origines, de toutes les allégeances politiques, peu importe leur langue. Alors, c'est ça notre but au Parti libéral du Québec. Regardez, comme on sait depuis quelques années, il est là, Monsieur Vincent Marissal. Vous êtes candidate à Rosemont. Qu'est-ce que vous allez changer? Quelles sont les choses que vous voyez et ne sont pas les choses que vous désirez le faire? Qu'est-ce qu'il manque à Rosemont? Les habitants de Rosemont, ils ont besoin de beaucoup de choses, surtout après la pandémie, après l'inflation, après tout ce qui se passe dans le domaine de la santé, l'économie, c'est affreux. Vos changements, c'est quoi? Quand je marche à Rosemont, leur député n'est pas présent. Ils auraient aimé voir présent dans les médias, présent dans la circonscription, étant donné que c'est une personne avec une certaine notoriété. Un ancien journaliste de la presse, si je ne me trompe pas. Moi, en tant que le changement que je vais apporter, je vais être une députée de proximité tout d'abord. Je vais être sur le terrain. Je vais être à l'écoute de mon monde et c'est là que je vais pouvoir porter leurs revendications à l'Assemblée nationale. Nous, au Parti libéral du Québec, on est conscient que les Québécois passent à travers un moment difficile. L'inflation vient frapper à notre porte. Rejoindre. Nous, on a de bonnes propositions telles qu'une baisse d'impôts, 2 000 $ pour la classe moyenne. On a 2 000 $ non imposables pour les aînés de 70 ans, qu'ils soient en RPA, qu'ils soient chez eux. Notre objectif, c'est de garder les aînés plus longtemps à la maison et ce 2 000 $ est non imposable. Ils vont pouvoir faire ce qu'ils veulent avec.
En ce qui concerne la crise du logement, on a aussi de bonnes propositions. Heureusement, est frappé. Nous, on veut mettre des lois, des politiques pour offrir des logements abordables et aussi décents, parce qu'on veut que notre monde soit bien logé. On va enlever la taxe foncière de bienvenue pour permettre aux jeunes d'acheter pour l'inflation. On va geler les tarifs d'Hydro-Québec pour permettre aux Québécois d'avoir une pause, en fait, parce que ce que le gouvernement actuel fait, il a pris les tarifs puis il a lié à l'inflation. Mais nous, on va les geler en attendant d'avoir plus adéquat qui pour les Québécois. Alors voilà, il y a deux propositions que je vais inviter la communauté maghrébine à aller découvrir notre plateforme. Le Parti libéral, on est le parti de l'économie et on travaille, on veut travailler pour vous. Et moi, en tant que députée de Rosemont, je vais travailler pour vous. Je vais travailler pour faire entendre votre voix. Oui. J'aime bien savoir aussi, concernant les derniers sondages, vous savez très très bien que le Parti libéral du Québec, ils sont à 18%, et tandis que la CAQ, ils sont à 41%, et les autres partis, 15 et 14, Solidaire Québec et Parti québécois. La différence, quand même, elle est énorme, elle est presque double. C'est quoi la raison? Pourquoi le Parti libéral du Québec est arrivé à un tel sondage qui est trop bas par rapport aux années précédentes? Vous savez, M. Tonzi, le vrai sondage, là, c'est le 3 octobre 2022. C'est là qu'on va voir vraiment quel parti qui va gagner. Sinon, là, on serait pas allé en élection. On allait dire, ben, OK, vous gagnez déjà, pas d'élection. Alors, nous, au Parti libéral du Québec, on est confiants. On se dit que le vrai sondage, c'est le 3 octobre 2022. C'est-à-dire pour vous, le sondage, c'est le 3 octobre, pas avant, rien du tout. Non. Sondage avant ou après, ça reste toujours un sondage. Voilà, nous, on attend la soirée du 3 octobre et c'est ça le vrai sondage. OK. Autre chose, dans le Parti libéral du Québec, malheureusement, beaucoup de députés ont démissionné. Ils sont des députés qui sont vraiment fort connus. Durant toutes ces années qui ont précédé, bon, Madame Robitaille, c'est juste un seul mandat. Elle n'est plus là, à Montréal-Nord. Elle a démissionné. Madame Christine Saint-Pierre, à l'Acadie, elle n'est plus là. Pourtant, c'est une grande personnalité, fort connue dans le Parti libéral du Québec, ainsi que plusieurs autres candidats aussi qui sont démissionnés. Monsieur Arcan, qui était l'ancien chef aussi à Mont-Royal. Qu'est-ce qui se passe? C'est quoi la raison que dans cette période-là, dans ces élections-là 2022, ils pensent à démissionner? Ils ont déjà démissionné. Y a-t-il une raison de ça? Mais on va dire qu'il n'y a pas de raison, M. Tounzi. Vraiment, là, il n'y a pas de raison. Puis nous, moi, je représente la relève de ces personnes-là. Ils ont, oui, ils ont une certaine notoriété, mais maintenant, nous, la relève, on va faire notre nom. On va poursuivre le travail de ces grands pères, de ces grands-là, ces personnes avec une certaine notoriété. On va poursuivre le travail. Et vous savez quoi? Ils sont toujours présents pour nous. Parce que nous, là, si j'ai besoin de parler avec une ancienne députée, là, ils vont me parler, puis ils vont me donner des conseils. Alors, au Parti libéral, on est une famille. Qu'on soit pas, qu'on se connaisse pas ou qu'on se représente pas, on est là au Parti libéral, on est une famille. Alors, il n'y a aucune raison apparente ni négative. On est une famille au Parti libéral et on va toujours rester soudés. Oui, ça a l'air que la plupart maintenant des députés ou bien des candidats sont beaucoup jeunes par rapport aux autres années. Alors c'est Parti libéral des jeunes maintenant qu'on peut les appeler.
C'est magnifique, parce que les idées vont être aussi jeunes. Il va y avoir beaucoup de choses qui sont très intéressantes pour les Québécois dans toutes les comtés à travers le Québec au complet. Ma prochaine question, comme vous le savez très très bien, aussi la communauté arabe, elle est présente à Rosemont. Qu'est-ce que vous voulez leur dire? Comment les convaincre que demain, le 3 octobre 2022, votez Charline, votez Parti libéral du Québec, à Rosemont surtout? Que je vais leur dire, je vais leur demander d'oser l'avenir avec moi dans Rosemont. Moi, là, je vais travailler pour eux, je vais travailler pour tous les Québécois et je les considère comme des Québécoises et je vais les ramener. S'ils sont partis vers d'autres partis, là, je vais les ramener au Parti libéral du Québec. Nous, on travaille pour les communautés, on célèbre les communautés culturelles et moi, en tant que députée, je vais me battre pour vous. Alors, je leur demande d'avoir confiance en moi, d'avoir confiance dans le projet de société que propose le Parti libéral du Québec et d'oser l'avenir avec moi dans Rosemont le 3 octobre 2020. Oui. Je sais que vous devrez travailler très, très fort, surtout à Rosemont, parce que, comme vous le savez très, très bien, Mme Merlet, que Rosemont n'est pas Saint-Michel. Rosemont n'est pas ni Vieux ni Saint-Michel, où il y a une grosse communauté qui sont des libéraux depuis des années et des années. Bourassa, c'est la même chose, aussi à Anjou, etc. Mais heureusement, il faut travailler, j'imagine, trop, trop fort pour convaincre les habitants de ce comté-là. Alors, peut-être un petit mot pour votre comté, pour les personnes qui nous regardent de votre comté, heureusement. Qu'est-ce que vous voulez leur dire? Je vais leur dire que je vais être sur le terrain pour aller pour les rencontrer. Ils vont découvrir la vraie. Alors, n'aie pas peur, venez me parler, écrivez-moi sur Facebook, sur Instagram, sur Twitter. Je suis ouverte à la conversation et je suis ouverte au changement que vous voulez voir dans Rosemont. Et je vais travailler avec vous. Vous serez mes boss. Je vais travailler avec vous et non contre vous. Merci. Avant de vous quitter, une dernière question. Le choix de Rosemont, est-ce que c'était vous qui l'a choisi ou bien c'est le comité du Parti libéral du Québec? Ben, c'est mon choix. Pourquoi? Rosemont, là, je fais tout à Rosemont, sauf dormir. Le parc Père Marquette, j'ai été au collège Rosemont. Vous venez de parler du cinéma de Bourbien. Moi, je fais tout à Rosemont. J'utilise les infrastructures de Rosemont. Alors, Rosemont, pour moi, les gens me disent, mais Rosemont, c'est pas facile. C'est un défi, je l'accepte. C'est un comté que je connais. La rue Masson, je suis tombée en amour avec cette rue-là. Alors, le 3 octobre, on va oser l'avenir de Rosemont et Rosemont va passer rouge. Tu penses ça? C'est parfait. Alors, comme ça, vous connaissez bien Rosemont. Alors, moi, tout d'abord, j'aime bien vous remercier d'accepter notre invitation et de parler de votre programme électoral. Et mesdames et messieurs, c'était Charline Duverneau qui est candidate à Rosemont pour le Parti libéral du Québec pour le 3 octobre prochain. Alors, n'oubliez pas ce nom-là, le jour des votes. C'est Charline Duverneau. Merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation et je vous souhaite bon courage et bon travail surtout. Vous allez travailler trop fort, beaucoup de porte-à-porte, c'est sûr, oui. Certains. Alors, je vous encourage beaucoup et bonne chance. Merci, M. Tonzi. À la prochaine. Merci. À bientôt. Mesdames et messieurs, on continue avec notre émission. Nawassal ma'a baqiyat al-baramj.
أنا مواطن وحاير أنتظر منكم جواب. أنا مواطن وحاير أنتظر منكم جواب. منزلي في كل شارع كل ركن وكل باب، واكتفي بصبري وصمتي وثروتي حفن التراب. منزلي في كل شارع في كل ركن وكل باب، واكتفي بصبري وصمتي وثروتي حفن التراب. ما أخاف الفقر لكن كل خوفي من الضباب، ومن غياب الوعي عنكم كم أخاف من الغياب. أنا ما أخاف الفقر لكن كل خوفي من الضباب، ومن غياب الوعي عنكم كم أخاف من الغياب. سادتي وأنتم حكمتم حكمكم حكم الصواب، وثورتي كانت غنيمة وافرة الحظر الجناب. سادتي وأنتم حكمتم حكمكم حكم الصواب، وثورتي كانت غنيمة وافرة الحظر الجناب. ما يهم ولا أبالي الدنيا دايسة بمداسي. أنا ما يهم ولا أبالي الدنيا دايسة بمداسي، لكن خلوني بلادي، لكن خلوني بلادي، لكن خلوني بلادي. وكل ما قلتم مع راسي. يا هنائي الكان مثلي ما يهم من ومن، أنتم أصحاب الفخامة والزعامة والدريلان. يا هنائي الكان مثلي ما يهم من ومن، أنتم أصحاب الفخامة والزعامة والدريلان. لن أكون في يوم منكم يشهد الله والزمن، أنا حلمي كلمة واحدة إن يظل عندي وطن. لن أكون في يوم منكم يشهد الله والزمن، أنا حلمي بس كلمة إن يظل عندي وطن. لا حروب ولا خراب لا مصايب لا محن، لا حروب ولا خراب
لا مصايب لا محن، خذوا المناصب والمكاسب لكن خلوا للوطن، خذوا المناصب والمكاسب. Yeah.
حياتي ولا حلمي بحبك لكني ذنبي Yeah.
سادة المشاهدين، لقد وشكنا لنهاية برنامج هذا الأسبوع. نشكر ضيفتنا شيرلين ديفرنو اللي هي كونديدات البارتي الليبرال دو كيبيك في منطقة روزمون، اللي كانت معنا وتعرفنا عليها أكثر وعن برنامجها الانتخابي. شكرا لكل شخص دائما هو يكون متواجد أمام الشاشة الصغيرة في أوقات بث برنامجنا. هذا البرنامج الذي يبث لكم على الأوقات التالية وكذلك الأوقات التالية. سادة المشاهدين، نذكركم أن هذا البرنامج دائما هو برعاية جريدة المشرق والمغرب media-arab.ca. أنا مشكل صغير في السيت ويب نتاع الجريدة، يبدو أنه هو ثم بيراتاج صرنا، بس احنا قاعدين نحاولوا لنصلحوا هذا العطب، هذا المشكل الفني. تحياتنا للجميع، إلى اللقاء مع تحيات حمادة التونسي وكل فريق التلفزيون العربي بكندا قناة إيسي تلفزيون. إلى اللقاء سادة المشاهدين.